Хакасиядағы кӧрігҷілернің Москвазар паза Санкт-Петербургсар спектакльлер кӧрерге ӧнетін пар килҷең оңдайлары чоғыл. Че «Улуғ гастрольлер» проект хоостыра андағы артистернің ойыннарын постың регионында кӧріп аларға чарир. 2014 чылдаң сығара оларға ырах чорыхтарға сығарға федеральный кіні хабасча. Пылтыр ол кӧстегҷе 43 субъектіге 64 городта 300-че спектакль турғызылған. Хакасияда Вахтанговтың адынаң театр пол парған. Пӱӱл «Чир-чайаан» фестивальға Москвадағы чииттернің академический театры алып килді. Аның устағҷызы Софья Апфельбаумның чооғынаң, маң чох таа полза, графикті хати кӧріп килер оңдай таптылар. Театр республиказар ӱс спектакль ағылды. Оларның пірсі «Кролик Эдвард» наа ойын, ағаа Москвада даа билет ал полбассың. Репертуарда прай 50 азыра спектакль. Фестиваль иртче, анзы туза полча улуғ артистерге. Піс, тирге, ырах чуртапчабыс нооза. Улуғ городтардаң пеер килзелер, ниме, чорыхтаң улуғ, хайди тіпчелер, улуғ гастрольлар, улуғ чорыхтар, хайзы чарытча постарының чайаачы сарин чонға чіли. Паза піске туза полып, піс олардаң алысчабыс позыбыстың пілізібістең. Аалҷылар чолды Хакас чирінің сілиине ӧкерсін килгеннер, хайзы аның хайхастығ пулуңнарын кӧрерге маңнанғалығ, че оларға андағ оңдай экскурсиялар кӧріл парған. Хабарчыларнаң чарым час тоғасхан соонаң чииттер Нымах кӧглеу театрынзар маңзырааннар. Анда Москвадағы артисттер поэт паза прозаик Евгений Клюевтің пьесазы хоостыра турғызылған «Нымахтар тик нимес» тіп ойынны салғаннар. Олардаң пасха фестиваль араласчылары постың тоғыстарын чарғыҷылар хайиина сығарчалар. Хакас драма театры «Чил сарыны» ойынны азынада кӧзіткен. Аны режиссёр Батыр Калаев турғысхан, кӧглерні пасхан композитор Татьяна Шалгинова. Ікінҷі мындағ улуғ ойын турғысчалар, хайзылары чарыдыл парған, ниме, этника саринаң тирге, паза тирең миф, эпический саринаң, кӧрігҷілерге хынығ полған кӧрерге, мында сӧстер чоғыл, артисттер постарының ит саринаң, хыбыранчатхан саринаң кӧзіткеннер, хайди кізі чӱреенің пары сыхчатхан, полчатхан сценада нимелер. «Чир-чайаан» фестиваль неделя тооза иртер.